Dia díomh foiisí go dtí mar atá sibh lig. Fáilte mhórómh chuig tionóil na Seachtaine, tá sulas agam gcóil sibh go léir go maith agus go léir chuin ar sláán agus sábháilte. Tá mu sé gramahíonn seo a condaigú na nál agus tá ar bís le sibh go léir a eiceáil arís. So bunig í soltas an tionóil agus maith sibh sláán. Páidir ná máideanna in na mnáthir agus a bhic agus an spur níú amen. Aia tá grá agad dom, bíon tú lom de lá iste ihe. Bhálam grá a chuirteid gach nóméid déon lá, bhálam tú a heasamh a athir carrig lom. Amen. Agus fáilte roimh go dtí Cistin Ciara, agus inniu tá Bealtaine agus Ealaín agus Ciara ag fearlam conas na tricky words a dhéanamh I Méarla agus na sprocócail a dhéanamh in Gaeilge, mar tá siad an dachar agus tá muid ag iarraidh seacht na difriúla a chothú chun cluichí Craiceáilte a dhéanamh lena focail. So tá Ealaín chun an rial a bhíonú díobh. Right at Ealaín. So seo cluiche nua na sprocócail. Cad a dhéanann tú ar dús Ealaín? Rolligan? Rolligan díosla. Right at. Cén éibhre atá ann? Right, cén focail atá an? Air. So cad go bhfuil ar déanamh? Seo. Right, scríomh síos. Air. Agus má aonn tú an focail 3 óra tá an focail sin críochnatha. Right, rolligan díosla arís. Sé. Now, nuair aonn tú sé cad a Ealaín, bhain tú? Ersa. Sin airsa, right, scríomh airsa. Bhain tú sean spreise má aonn tú ifar sé? Conas go litríonn tú airsa? Bealtaine. A agus tá spáin doing conas a scríomh tú é? Oh, an ó bhá. Agus ceann amháin eile? Níl, rolligan díosla. Sé rís. Oh, go bhór a dír. Rís. Agus leanan sé a rá is a rá. Den mu ceann eile. Right. Féicear an musca seo. Okay, den bhfuil é seo. Chuirmid na focail síos agus feicimid céach tá chun na focail a fháil. Agus an sin táid chun péirí a dhéanamh freisin. Right. So, right, tá somid go hána tapaí ar fad. Bealtaine, do sheans. Cad tá an? Daddy. A maithú. Ealaín, do sheans. She. She? Yes. Cur is in Albert dom. Is mummy ionta cú, Ciara? Oh, gur míle mágad. Cad é sin? Go. Go. Oh, an what? Egg. Cur egg in Albert dom. Egg. Sugar. Female egg. Sugar. Sa. Go. August. Maithú. Daddy. Oh, for two para. Woohoo! Con. Inna. Tá mé ina gaile. Agus an ceann bearnach. Mommy. Cad is anam dí. Mommy. Ciara. An tuchtan so Tom made come and the Ealaín. Cearcail beag, cearcail beag, cearcail mór, cearcail beag, cearcail beag, cearcail mór, cearcail beag, cearcail beag, cearcail mór, www, spotte í. Ó bhaid gahúil
agus you. Scamol viog is on spare. Gachlus scamol more. Carachas. Agus Arable. Tosig le mushroon is gachlus. Gahul gavali is linta. Gavi agus H. Lame, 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 lame. Taring of Crollalina gospota, taring gahul is gavashroon. Grignig sula den gachlus is den an ira heindig. Carachas heindo tree caher grignig on herp is an arable. Spotta, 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 spotta. Ta-da! Díobh fáistí agus fáilte chuig Stair na Seachtaine le éine. Agus an Seachtain seo tá mbeidh seo imime bhád ar an gnáil ríoga. Ceach go leor agus beidir go mééis fiorrá ach éile céim bant agus seo le Stair, well tá baint go le Stair. Tá mbeidh seo ar an gnáil ríoga I dúsceart Bhlach Lia, agus is dócha an céad rud tá baint leis le Stair ná, well cén difric tá idir an gnáil seo agus mar hampla loch nó abhainn na lifa mar hampla. An difric ná go nearna daoine an gnáil seo. Ceach go leor ní raibh sé ann na gcónaí ar nós abhainn. Cén fág nearna daoine é seo, rinneadh na canálacha in éireann ónas go mbeadh sin níos éasca ar dhaoine rudaí, airí, nithe, anmhaithe daoine a iompar timpeall na tíre. Agus me cain faoi tosíoch ag tógáil an gnáil seo sa bhliain 79, sin 230 bliain d'aois. Agus ag an am ní bhéin cóirne nó luirithe nó busanna nó tréinacha ní rud a bit seachas capal agus is tóchas seanna bmhaithre agus bhí sé seo níos éasca ná na capal a chur ar na bmhaithre ag iompar rudaí. Nis fós bhí capal ag tastal, ceach go leor mar ag an am ní bhéin inal, ní bhéin go ag úsad ola nó petrol nó diesel, ní bhéin inal ag na báid a christear an gnáil, bhí ar capal iad a haint agus an félam sa má chamar chur timpeall Dóla mé. So húsan seo tá cosán í féile bheith eáil sí an áir húsan sin agus bhíoh an capal ag siúil an sin le taobh timpeall air agus bhíoh an capal ag tarraingt an bád. Sin an fág bhfuil cosán na gcónaí nach leis na canálacha. Nis tá baint go se le leáin freisin, mar tá gá canál a haon ó bhaile clia go dtí an tionan, go dtí iartha na tíre, an canál mhór a haon tríd 10 ceart leáin, in aice le baile Adam, agus aine a imríonn leis na saoirséalaigh, tá sagmh gon an chanáil déoch an sin, tá cumann CLG na saoirséalaigh buailte leis an gnáil an sin, agus té an ceann eile an ceann ar ó mise an gnáil ríoga tainte sin ó chuaigh de leáin. Timpeall ar sagmh cabal Fort Lucan, húsan sin Westminster tá canál eile an sin. So tá leáin sa lár an os canál Capra agus an dá canál ar an dá híomhde. Ceach go leor? So na canálacha, mar eicinsibh tá an tuisce an seo tá sé bra chorm. Níl sé grit in éon bailach mar bhíon le abhainn. Agus bhí ar an tuisce bheith mar seo os meach na báide an taistil, ach bhí dacachtaín sin mar téan tá cnoch nó téan sléimhte nó cnocha cnic ó bhaile clia sús go dtí lorna tíre agus síos an tíbheile go dtí an sionan. Mar sin rinneadh luchanna na ní félam sa lucas bantíhann seo, ach tá sagmh an sin ag na saoirséalaigh glíonn daoine an dara loch déag ar an gceannta sin 12 loch. Cé agus beidir go sibh ceap, cé fág níl si 12 loch ar náid sin, mar tá geataí mór hí san sin, agus héic na báid, dos léag si geata, héic an báid isteach, runach siad an dá geata an dá híomh, agus líonach si le hiisce agus racha an bád suas, agus lenach siad a ráid. So tá an canál I gcónaí chorm. Nis, tá chun rointstar in sin díobh canál seo ar a mise an canál ríoga, tosíoch á dógáil is 79, ach bhí rointrá fáibre ag an canál seo I gcompar leis an canál eile. Dúspáir cén fáil gá canál ann, tóga an canál mhór ar dúspáire, agus an sin bhí roint argantí idir na daoine a bhí
dhéanamh agus dúirt fearháin right sinné tá mis sé géime mo canál héin a thógáil agus sinna rinne sé húsan seo leis an gnáil riige. Ach bhí roiint agad ag tasamháid agus bhí go leir daoine sebhar ag tuairt agad dó agus fear sebhar amháin seans gur sibse ina cheach mar bhí cónaí ar an fear sebhar seo ag teach cartan nó cartan house i máúd an tóstán álann sin. Ar bhéine ré bhein? An tanam a bhí ar an gláán sin ná muintir Vic Geralt nó an tanam a bhí aige ná Duke Lion nó the Duke of Leinster an sebhar ar fad. Agus thug sé agad an fear seo chun an canála thógáil dúirt sé bhil tá mata misistigh íochas cai sé dul tríd mo cheach i máúd. Mar sin bhí orthú an canála thógáil tríd an ceantar seo an bhfuil mise, tá mise th timpeall ar caiiste an cnocha cúmín. Agus tháinig siad sús go fada le seo agus bhí go leir caragacha an crua an. Okay, na carga seo. Agus bhí sé róheachar dul sús th bór le luchanna nó lic mar sin bhí orthú Paolaíon of tríd. Agus an bailach a fád sús chuige seo just bhí fioch fér iste le pici agus slúsid ag tucailt chun Paolaíon of sa talamh. Ach inis bhí orthú roiint dynamite úsáid nó agus púdar gunna. So rud a rinne siad ná, rinne siad peil sa talamh le cinál le drill, ní drill electric inis drill le de lámh, chuir siad an púdar seachan agus las siad é. Agus féic, tá tú fós anán na línta sinna eáil inis an bhecinn se bhéh sin agus hí san sin áú mo lámh an sin, bheith an peil sin. Tá an peil sin 200 bliain díis. Ceirlágus de cí eile hús an sin. So rinne siad peil leis an drill, chuir sin an púdar seach, las siad é agus phléasc an charig. Agus sin do creite mé fós sinna eáil inis tá bhéir ar stihan 200 bliain díis. Ceirláir, so rinne siad chosta sé go leir agad, an gluiste bhéh sin an trein. So faoin am gur sé críocna na daoine bocht a thóg sé thart ar 52 bliain ar fád a thógáil, faoin am gur sé críocna go garbh ina dhé sin tháinig treine go héireann. Agus tá cluisin se bheith húsan sin an trein is a héin ó bhlach lí go máúd agus go sligach. Agus cheannig an cólacht treinach an chanáil, an plán a bhí acu ar dúspóir ná an tuisce ar fád a bhaint agus an lína treinach a chur sa lór, ach bhí sé níos éas go dómh an chanála cheannach agus an treinach chur húsan sin. Ceirláir, agus in áíar bin deire leis na canálacha, mar thóg sé sin am 8 uair clíg dul ó bhaile clíg am bhfuil gear ar bhád ar an gnáil, agus leis an trein go tuban níor thóg sé achart ar 45 nóid. Agus thoir sé sin thart ar 8 dádaí, nuair cinál am grabh an gcuirt ar siúil tháinig na treinacha go héireann. Agus bin cinál deire leis na canálacha, ach buíochas le dia tá siad fós an seo sa látá nniuan, ar bheit tamil níor bheile sí róha, agus ar fear tamil bhí an rialtas na héireann i ggéirí an tuisce bhaint agus bóthir chur sihan. Ach buíochas a daoine dhéanana siad sin, tá canál fós anniu daoine do ghaoine cosalom héine a bhí mó ar báid, nó daoine bhín éascaireacht, agus níos tábhairtí fós don nádor ar fad. Ceirláir go leir lachan agus éon agus bhuiine mar sin. Ar sin scéalta an dá canál i maiá in éireann agus ag teinte timpeall ar lecan, agus sin an Stair a bhanan leis na canálacha agus rís an peil seo an lína seo 200 bliain díis. Slán go fáil. Díobh a fáistí Katie an seo. Agus guys, what is the wib? Tá Katie có dána. Agus an tachtain Seachtaine, chur mé sús an fís an mí cheart le hain na Bealtaine. Chur mé sús ringa Aisling a ríis, ach bhí Aisling héis na Bealtaine ar fad a chur thugam. Ach bhí mé ima silly billy mór. So, tá mé héis na cincearta a chur ann an tachtain seo, agus bé sinnéad ag léamh amach Bealtaine na Seachtaine seo. Tá brún arm. Díobh Aisling an seo agus tám se chun Bealtaine na Seachtaine águr díobhanis. Nuair a gléim amach de anam, seasús. Ceirláir, tá so mé leis na nína an teachtain seo bhí brela ag Luca i rang Jill, agus bhí brela ag Jude i rang Karen. I rang Grania, bhí brela ag Satanta agus brela ag Sean O'Crohor. I rang Idó Deirdre Ciara, tá brela ag Ealaín Icky. Agus I rang trí Deirdre Ari, tá brela ag Lucas. An sin I rang a Cuig, tá brela ag Lucy I rang Éine. Agus tá brela ag Cormac I rang Niamh. An sin I rang a sé dahí, tá brela mór ag an troir seo. Tá brela ag Imogen Rose, ag Rosie agus ag Sean Cuivanach. Agus tá an troir sin ag casa 3 bliana 10 díis an teachtain seo.
Is day gory initiative co gorgeous. I thought she's the sulogin go mé brella all an agam fad, go mé cock a das agam, agus go mé she glare in on Taylor of ever law specialta. Big law all an agam agus buinnig í soltas. Slán go full. Díomh, snéidan seo agus a nniu tá chun na breléinte a ógurt. Dúspóir bhálam lábre honna olmhór arála múntar aine. Tá súla gwen go raibh lá den chéad sco agat. Nis ag bug a ráid gotí páistíine scola. Lábre honna Michael ó Dúlanne a bhí 10, Immerní mar Hurtach a bhí 2, Roryach Unlech a bhí 11, agus Wesley Bentún a bhí 13. Comála sin, by Tobin a ní, bei Jack O'Grifa a 10, bei Cillian O'Dús a 6 agus bei Nicole ní Gonal a 10 freisin. Nis, mas siúb, bhfuil ein múntar eile le lábrethe. Dúirt aoní lum go bhfuil lábrethe an speisialta ag Diane. Mas siúb céin ís í. Tuair mé nudíomh. Má himíonn siúb an gá digit de ís Diane le chéile. Fáin tú, cahar. Hain agus a trí? Will she 3 ag? Ní ha. Curfig dó agus a dó, an will she fé a dó? 3 ag a hain, an will she truck a hain? Níl she? Curt bhí cahar agus an áid? Sha, caharcha. Brella honna Diane agus go mari tú an chéad, agus brella honna gach duine. Labraha Honeygwit, Labraha Honeygwit, Labraha Honey Diane, Labraha Honeygwit, Labraha Honeygwit Diane, Labraha Honeygwit Diane, yay! Labraha Honeygwit Diane, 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 Diane, Labraha Honeygwit. It's still gonna be law just a good. Labraha Diane. Braham 2. Labraha Honeygwit Diane. Labraha Honna Mammy. Labraha Honna Diane. Digwyd Diane. Taselig yn feg relai inte gygot. Son. Díomh a fáistíad súla go mú gach gaine go ma, níomhann seo agus inniu taims chun taspáintíomh chun is cúpla scóna a dhéanamh. So sin na co-ábh ar bhéh swet so bé risíní, im, plór airthach, siúcramín, sálan, bania agus os. Dina fásta an ceir leat leis an bísa seo caiimid an aine haimh go dtí 250 Celsius an sin. Críomhraigh an plór isteach sa bhéile chun aon chnapán a bhaint. An sin cuimeann isteach an siúcramín, an sálan agus an im ag úsáid de bhéire. Inis is féidir leat na risisiní a bhasca leis an gomasc. Inis caid tú 2 spún ó bheard bania a bhasca leis an uv. Buan amach spún ó bheard amháin mar béis sin wen ar tuislí dul isteach san áin. Inis is féidir leat an ómh agus an bania a ghuirt isteach agus gachhar de bhasca le chéile. Ba
chóir go mbeidh sé tagtha le chéile ar nós líomhróid anois. Chur roinnt plór ar an gún ar ionas nach mar am siad. Cuir de líorthóid cumas go mac ar an gúntar. Is féidir leat de lábh a úsad in é a bhrú, nó crán fointe a úsad, agus rula go mac é go dtí go bhfuil sé centiméidir go leith seomh. Cuir píos de plór ar an ngearrthóir sula thosaíonn tú i Ciara. Anois is féidir le tí de Ciara amach. Déan cínta spás a ágáil idir gach ceann. Anois tá muid chun an spúnóg sin, dómh agus bainne a chunaí mar a úsad, chun snas a chur ar na sconaí. Is féidir leat scoop beag a úsáid cosú lei seo, nó de bhéir mún bhfuil ceann agat. Tá béir duine fásta á san ceir leat lei seo, agus is deach leabhas an ain anois ar feadh de náméis. Ba chuir deas uirge a bheith ar cosú lei seo, agus tamse chuní de chur ar tráidir eile chun ligean dó fuail. Chuhíad anois fuairthe agus tamse tar éis iad riire le sómh agus uachtar. Tamse chun sláán ágáil libh anois, súla gon gur bainte soltas agus go mbeidh deise go trí le bhaintas tú. Tuair airdí féin, sláán! Shame.